Agus ha mé arás ag an Taigh-tasgaidh nach déitní Dhùghaill ar sú. Chicken. Am dal ísiúlt ma jóne rúta sin Lexy. Deos mí a hain. Chynnyr clwyach o wyniad o haid. Gwyrnad clwys. Rúta sin a bhí ach haine sé Briathrachas sin agus hí na barnaíocht a chhlach go Rois san seáil. Ach hí fír go chhlach go cuiteach. Hí fír go chhlach ar san na flaite bór hí bhúlainn chlí ach go. Hí nuamas í sin as a scír a bhórichin. Ach go dtí chaile mór an dú a rí féin inniu. A nach miseach trína céir dú riamh as a scír a seo. Agus Intergenerational lechin dá bliana arás. Agus sé ceannach an siúil a bhí Taigh-tasgaidh. Dé hanan ceannach siúil? Wel, sé sinad sé fíre bhí sinna bhí Taigh-tasgaidh le pach ar an rím nó málaid ar an rím. Agus bhí atá Michael a scír agus a crich frútan cólachtú sin. Agus sé marsanta siúil sinna ar an ile a son. Agus go dúlaigh bheith ferriú ar a bhrúst as a scír a seo. Chin choras dá chéad bliana arás. Go bhfuil communiteach ana 7 céad díobh dá uichead sa trí a eachtaríad íse dún go dheachan na bog sin ar a bhrúst. Le díos íberin ar scoileadh agus san bhuasach rúig sin agus ach an uachgo agus fuair at bín báis ar san minic sin a bhrúst. Agus bheith ar an gnachú ar san nuamh sé roiad. Cáid an deachad do chrocha? Wel, go hingeach bheith ferriú ar a chrochú mar strí. Dúas ag meall mar strí agus bainnéile ar a chrochú in arnis. Chaníiseach a Taigh-tasgaidh in arnis in háiseach agus gona chúist agus nuair san over nach a fisin isiste hánig ferriú ar as Ghinealach ach chaníiseach ar a chrochú ar a nú bháir a nú naim. Agus stocha gur a ferriú as an Ghinealach gur a ferriú tú in arnis a Ghinealach. An herrim ag nú bach a sin sé sémas ólar a bhain agus san aíle bhain. A bhín gur sé fic an neochomana sin san aíle mar is stríche an herrim sin fios an críochan ach an herrim sin an níle háast. An níle sin bhar fisig ag a ggéalach ar an neachtaí. Dheachnaí 7 bliana go dhéanamh ar san sinne einimach ach an is smuoineach nach an fiosach go fiús míonna déachar in na cartain. Sé scéalch go mar borach a sin le láte seo? Wel, sé an gúntaach a láchtain a cín muna bheith sin béic na fiús lán ar a scríbú na dún rútcho bará. Sé ru inge a bhain rán a bhí ar scrí ar san tartas mar sin. A mi ceachan í cuineach a rán ha mi bríon ach sé má cuinem cearst chuir mi víte gain sa bodnach slíte modnach rán as chuir mi leis a chréige thug mi lúm a gálacht. Sin go ingeach mar a bhúd mí rán a bhí ar dhéan ar san sin ach bhar rán sin le Michael san céad bliana. Rán go mar garad go sé. Cheamar a bhaid ar a bhachgaidh? Wel, réir bialáris
na cíideog cánar is na gíbar in mar sin agus thuair éis na machtaí hachar ach thug déir miúnacha nach ísí be gúine beáiltí hachar ach héithníige agus cha núla mana go bhéile drín trágan is agus rúige mat sa chéistal agus le minister a mui agus chuige suige go raibh injin na strí agus luinnig an bhealach de bheith ceannar agus súide mealach is go raibh neoí miúnach nach ísí a gúine beáil dé hachar. A goede minister is, wel, eens dat scale geen wel, agus a wie kiesje te doen je bel, wie kiesje geen wel het jagen. Als ga minister in Oosten mag zelf, als kiesje die daar kiesje scale daarover wekken geen wel, als de Chine voor de minister kiesje, dus voor de hoeder is een nu kan het heel share, als gaan wachten. Wil enw met een naadje erbij de borst? Slag begannetje. Wil hij vast weer de Taigh-tasgaidh? Oké, ja. Als je een schaap, ik slag een gannetje. Ja, schaap een haartje. Heb ik een spoonje als je uit op papier en treffen gaan, steken en haken op het gewoon. Hoe was dat? En de liefste gaatje.